أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mga bangsa misa ingda ranaw adi mamakin sagyang kay DXSK 95.5 Cool FM Marawi gusto mga bangsa misi sa Pilipinas o din na si sa makaliliyo sa Pilipinas adi mente sagyang kay live program tanong si sa Facebook gay somiatiro Amerikano programa iningaranan tanong sa so ulama aguso kapingad. Yan kaya programa na kinagiway uman lagi day gawi arba oras alas 7 taman sa oras alas 8. May pagpilatan na ron nagyang kay Lokstano, Gurutano, si Alsay Abuanas, Ansari Abdul Malik Angni. Inshallah ta'ala nasi ko kasilaman yung tano mga bangsami adi mamakin nagagudi man tayo sa live sa Facebook na kapakay din na mitarosyano anto na mga hadap inwa mi pagadnag yung kaya programa guwani ko so pakatanudun na ad na programa tanong ay ningaranan sa so manguda aguso masa iman to na gip man ni programa tanong ang kaya so ulama aguso kapingad na gurami sa lamang aso mga bangsa tanong na malungkar kami o saya anto na mapipikir sa giyang kaya programa ito na ihadapian si ko mga bangsa tanwa di mamakinig. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduka Rabbi hamda syakirin adzakirin wa usallimu ala rasulikal karim Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May panalamatan si iko Allah gingaya pagarian si Abu Mujahid Maulana mamtik pakalandun wala so umurian si iko mapia na miya pikir yan so programa may gwani miya maka sapul raguni imanto aso mangudagu sumasa na itarosami na salinang badin sa ngaran sa aya ini betul meron na so ulama agusto ka pagingad. Ayo to sabab sa kaya pikiran mi sa giyangan na programa na aya mi betul na so ulama agusto ka pagingad na kagiya paganeron na kailangan na masabutan no. Giyang kaya kita no kapagingad di man to na so isa ba sa na tigo saba ada makalalaing kakagiya waraan din na kapagingad sa kapagi sigumasa na pagkadakal so tao pagkadakal mambuso mga pamikiran na ayamanan niya na kabumbar si iko ayamanan niya na kapagingad sabab pro na miya pikirami madingami sa programa ay meron na so ulama gusto ka pagingad ka antano katanudi agyan kaya kipupandagan tano mga bangsami mga pagariami pamamakin negar kami man to si isang kaya marawin ay malana siya lanaw dilsor na lumangkap si isa dunia kung gir kami ron muntay aso mga ulama na tanto ko mala so sangan niran ko kapagingad minsan katawan tanod nanan ugayid na para an pagkaluto agyong gusto sabutan ron paganeron na swalla na peki sabutan niyan rakita no si kukiad na niyan rakita no na inituro niyan so kitab agyang na kitab na ginan so Quran na pelumpan so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Na lagi dito mambu ini turun wallah so tiga bituan Quran sa al-mizan. Agian na mizan nagian so tigtanu hukuman untol. Nagian ganan kini turun si ko kitab amana so Quran na gusto hadith na suka mata niron na aya matausan na so mga ulama. Kakagi so mga ulama na sira ni Mia Kawaris ko mga nabi na so nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daban yan kita no minibaga ka mga bulawang perak abatan no pimbagi-bagi aya mataan na aya minibaga kayan rakitano na so ilmu nagyangan na ilmu na aya matausan na so mga ulama na para ditano aya manan niya na di mabinasa so kapagingit no di makasilay si iko amana na tigtano lalan ka tugudaya tugumpya so gitano kapagingad na gito kailangan so mga ulama kasiran ni pakarayag si kukabaya wala ipagintaw tano sira ni pakarayag ko mga katiro na lalag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gusto mga galabakyan ko kinipantag niyan ko kapagingad. Isaw no to ay maana na mapipikiran niya pamihadap sa kiad na sa giyang kaya programa abituan na sa so ulama aguso kapagingad. Kadua na so mga ulama na isa katiro uno sabad ko mga ulama na tigiran na so mga ulama na makaibarat siran sa panganungkan. Yung uta tigtano pananadaan na dingka ketaam so taamian o di katemusi na sumang ulama na padasangan niran ko kapagingid na makaibarat siran sa temus ko kapagingid so panganangkan ada temusian na di mapi taam nawid na yakap ketaam mo piya na gira kaya temusan na sumang ulama na inup ka siran ni pagkasabapan sa kapketaam mo manusia ko kapiyo kamis o kapagintaw kakagi siran ni pakausay si ko lalagu wala katiro Allah naguso galabak katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na imbalingan rakasan pagari ko gitu ba guru ami siko kipapantagan o mga ulama siko kapagingad kaya so kapagingad na ad na ingad ad na pagtawron ad na uluan na gitu ba miyaling agyang uta kakikinang lana si kung mga ulama na antunap man imapterokar kami guruami ay berarti ano pa ma na upamakaso ulama na diran mi pagayon sa mga pagtaw na antunay keso o kapungingad kagi adno to miya batiakan at lutim pati man na kailangan na pamanakuan opa man agito makikinang lano pamasiko kwan naniba kapungid pamana so ulama so ano pa ma sumadaklataw mga isino to pa ma na malungkar kami ko to siguro mi balasang wala sa madaklama pia na gingan na lagi danan na miapia na ato na hindi ba napakaisa kaan kasabuti ay mana na may aluitan wa sa ulama na mga sangan ng mga ulama na sira ni pagarayag ko katiro Allah sira ni pagusay si ko mga hukuman ikaso atrakita no walay pa makasugatan no iptugumpiatan sa dunia sira ni pagusay ko mga pamana pinggulaw-law Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga galabakyan na gusto mga katiro yan sa kinipuntag niyan ko ay maana na mga pagtaw guwan ni kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na taman din naman to na sabab pro na may sabutan no so sanga na mala mga ulama na gubuon manggulaw la aso pagingad na maana na
diran tigitano makambungga isiran lagu sa mga ulama. Kaso ibarat na sa mga pagtaw na diran pamamakin din sa mga ulama. Mala na sa mga dato. Tapos makakagi sa mga dato na sira ni mabubaloya mana niya na nakuda sira ni kumakapat sa giung din naluit may aliw sa po na tigitano hukuman. Abition wag sa mizan. Mana niya na pamakuha na timbangan. Enudi pamanadi pamaka enudi mana niya na keudnagyang ko to atigitan wa kapagabuso bisa ko pedien kakagi adna dato kumo kasikanian niyan to ni ba na ibas basa tanuron na mamarinta aya pag-implement si ko ato ni ba na hukuman no kuan lalagu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagupuon manggulaw la aso mga nakuda udi na sumadar lataw na diran pamamakin naging so lalago mga ulama diran na mana niyan na unutan ang kuta lalago mga ulama ipaguseran si ko katiro Allah katiro Rasulullah galibu ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ekeswa yan na lagi do upamaka pamana tigitan wakatitimu bulang-bulang so mga tao kakagya mana niyan may binasasway mana niyan na indawan may binasasway mana niyan na pangsuan kakagida pamamakin ko mga dato di na sumadar lato so lalagu Rasulullah pumagusin way mana niyan na mga ulama nagyutoy mana na kanaba matagagibu ato na iniba na tigitanwa kapakap bulang-bulang umadar lato kayo nga niyan na mana niyan na kubinasaswa kapagingid na kapakaya kasabapan sa mala kabinasaan mapulang sumadar lataw igiraman ito emanan yan na miyada so hukuman miyada so kapumamakin ko lalago mga ulama agito so lalago Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama to guru amin na siko kapumbati at ano siko history na isa mga masa akia tuguday ang mga Muslim na paganir na sumadakla na inisarigiran so kakasabutiran si ko agama si mga ulama nagupiang untalan nirang sumada to kagya sumamu sumada to na kuminwasiran sa kuminwasiran sa advice o di na kuminwasiran sa pamikiran o di na biluwiran airan gaid na sa mga ulama kagito ikakitumpukiran si ko agama na minitumpok mambuso agama si ko kapagintaw na gitu milyak ng guru mi siko kapmbati siko historia kinitadian na isad na ketugumpyo mga Muslim sa giyang utama sa nagyang utatitan wa inisariran ko mga ulama so kapagama na sumambuso kapingid na piangunutan ng niran sudato ugaid na esarat na sudato na kominwa sa musawirayan o di na kominwa sa guidance siko mga ulama Obadi paguman karo guru amin na isa ang mapipikirtan no mga bangsa mi di mamakinig sa kaya programa tano ulama aguso kapagingad na isa miya pikirami bandingan taniman to kati madakla di imente sa live pakabulos na miskano inshallah taala na ubad na mga musawirio gulalan sa kaya paman na kwan Facebook adna paman na mga katasig yung si Omar Batalo dyan yung makinag yung abang sa tanwa si Sakapay si Emil Gauraki Subayar siya ni mantay sa Facebook isa miya pikiran yung mabang sa amin na giyang kay kapamagadata andaman na ya so pagtaw na pagadata niran sa mga ulama sumang ulama na andaman na iya ikapakapamagadateran na nagi pamanakwan pamanutulutan o yung gurutan no kapakay pa na adin na pamanakya sinagadan miyang gulaw la dipsi sinabutan ng mga ulama o gaid na ayak yung kira na misi sinabuta siran na mala na obed na mga abay-abayan na ron sisagyang kaingitin no siko kaya paka pamagadateran kaya pamagadateran nagusipan ko pa man masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siko kinipentang niyan siko mga taon niyan siko mga Shaban niyan so
pagtaon yan. Sa gito guro mi malutaw na sa pamana sa lakay ta mamagusay sa giyang kaya pamana kapamagadata. Oy, na gito ba? Umanan ta kon ta kuan ay mana na dita di katero sa giyang to kailangan na o ingad si ko mga ulama. Kakagiya gito ba tigtang di makapagayon so ay mana na mga ulama gusto kapagingad na ay resulta niyan na kebinasan so kapagingad. Kakagiya sumadar la taon na pamakulala na sala ko ino kita nira na sulala mga ulama na derang ko anas ay kasuiran na kulog siran sa bangin. Na gito mo kasabot siya ng buos ulama na kailangan na magagida mo ulama o di natigtan o alim sabab sa giyang ko to kababaluin niya na mana niyan na tigtan no sek ron pilangaga so katero Allah katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so ulama na kailangan mambu mekadin niyan sa kaibat so ka ulama iron narag sa katano mo bumadar lataw na kasasabutan tano anton ibtir na ulama ginaya ulama na paganeron na piyakaraya gayo Allahu Ta'ala sa si isa Quran na inaloy wala giyang ito katero enang tatigin na afamay ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi ay yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladhina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar. Emana na piyakare gula tigiyan na bamaka bati wallahu ta'ala so tawa matao o di na kaya to kawan yan so ini turun rakaw Allahu Ta'ala benar na balagi du tawa di pakanuno emana niya na sudah so yan so emana miya sabut agiyan ya ulama na ginan so mga tawa makanununo ayamin nununo niyan na sabab ko ilmu ini bagayrunu Allahu Ta'ala emana sabab ko katawa ikataun yan o di na katawin yan ko ini turun wala managiyang kaya Quran nagugiyang hadith na sutawa da amalangyan san napakaibarat mo Allah Ta'ala sa tigtano lagi do buta manok adi pa kanuno na correct na nan sabab nakagiya so pa kanuno na did makaplagi da gusto ay mana niya na di pa kanuno na piyaki to ko wala tigin naging kaya ulama makanuno natiwalaw Ta'ala innama yatadhakkaru ulul albab aya bata na tigwala aya bu tigwalaw Ta'ala adi bang pananadum na sosiran uta mga mampunay sa pamikiran miya sabutsan agyan ay kapagingad na aya pupaka ay mana niya na ay pag-implement o di na aya tigitan o di ingulalan sa giyong kutuwa mga lalagu mga ulama ay mana niya na pagusyan nira na katiro alagu katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naginan so ay mana niya na mga tao at tigitan o mga mampunay sa pamikiran na piyakaraya gulaw ta lagi nga mga mampunay sa pamikiran padun sa mga ulama gugiyang kaya mana gusto mga tao at tigitan o ay mana niya na mga mampunay sa pamikiran na aya buntaliran rin asipatiran nagyang tatigwalaw tala alladina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq mga tawanan siran na itutumaniran so kapasadaniran na gusto Allah na diran binasaan so ay manatigtan no mga diendi o di na mga kapasadan na ginan sumadarlataw gito yamana niya nagyang ga sa katano madarlataw na kailangan na para mabaluitan no mga tawa mga mampunay sa pamikiran na mabaluitan no mga tawa pumamakinagniran so lalago mga ulama agi nga mga ulama na sira niya mana niya na matao ko kitab initurun wala matao ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyang kay mga tao na
kailangan na mabaluy siran at tigiran na itutuman niran so kapasada niran na gusto Allah kagya sa katano na ina din tano Allah na palitan na makababugay sa kapasadan sa sungka din tano so kabaya Allah na di tano pagunutan so syaitan kagya redu itano isap na ayat Abu Mujahid na inaluy wala o siyan kung mga ulama nagyong ta tigwalaw tala si sa Quran na tigyan na amman huwa qanitun ana al-layli wa ana amman huwa qanitun ana al-layli sajida wa qa'ima yahdaru al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab basu tigwalaw tala taw mangungunutan no di natigtan of Simba niyan sa Allah Ta'ala, si iku mga oras ko kagagawi. Ay mana niyan na ikaalkiran su kadnaniran. Wayaksaw na rabbahum. Amman huwa kanitun ana al-layli sajid. Ay mana niyan na di manambayang sujud. Waqaima. Naguyamana na tigitan wa pamana gumaganang. Tagmaya na gumaganat. Na isamaan na niyan na ipamamayan digyan nagyang kuto ilmu yan o di na tigita no di manambayang sa qiyamul layl na ikaalkiyan nagyang kuto kapakanaraka na maarap yan so ato na iniba na limu wala na ay kasabutro na tigwalaw tala baso lagi duto tawa lola niyan na baso lagi duto din yan utusuan na tigyut ipiyakaw riyanon wala tigina kul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun pero ang kay Muhammad ba makapalagi di sumatao gusto da aymanan niya na serano to di mga tatao tigi aki ini aymanan niya nang uta isa musay sa giyang kaya Quran sa Fahrul Razi tigi nagyang nakatero Allah kaya aymanan niya na kialuyan niya san na miyasabut aya ulama na pada ulama pada maana ulama Nagina ni sipatian agi yang utuatigu Allah Ta'ala maunutan sekanian si ikwala ko mga kagagawi mana niyan na si iku susugid yung mga oras ko kagagawi na yun yung galibakan so simba niyan si ikwala Ta'ala ayap na sipatian na di mana niyan na kakadag niyan nagi yung kutua atigitan wa kabaya wala di manambayang sekanian si iku mutigitan wa mga qiyamul layl raks maarap yan so limu Allah na ikaalkiyan so naraka. Nagupunanan matago si ikutaw ang nalagi din na mga sipat na ginani tigtanwa mga ulama rabbaniyin kailangan aso ayamanan niya na madaglataw na ayamanan na tigtanwa mainun ka irana ang taon nung nagyang ayamanan yan na ulama ayamanan yan na pero na ulama kakagis ulama na pumamakinig sa katiro yan, nagupagdatan na kailangan mabuad na mga pakayan matatago ko ayamanan yan na mga ulama ginan ni ayamanan yan na dasipat yan ikatulong takatiro Allah tingin na innama yakhshallaha min ibadihil ulama ay mga tao ikaalkiran sa Allah kung mga uripan wala na mga ulama so ayamanan yan mga ulama na bintug wala sa Quran na piyakareagin mambuso mga ulaw-layran na mga sipatiran kaagyutod ni kia aluyar kita no Allah Ta'ala sa kailangan na so mga ulama na careful siran kudiran di kapagintaw kasabab sa malas so inibigay kira no Allah Ta'ala sangan na malamang buso yamanan yan na tigtan no paman na tigtan no galibakiran na raksya piya karayag mambu Allah Ta'ala so kikilala kiran wallahu alam. Bakang din kitan dan guru miya kaysa na adna graduation ng mga ulama malay niya madrasa sa India na kagiya ko adna gestiran na malamang ulama sa India na aya pitur yang kira na tigin na sama niya na miyakwan niyo so kasangkapan o kakabali niyo ulama saman to na so kaya pakagraduatiran na doon yan siran itong sa ulama manak kasangkapan kasangkapan nagyang ko to ilmu miya kagraduate ka sa madrasa na nakasangkapan ito ko kapong baluing ka ulama manak na baro taman guru ami bati ka miya ka graduate ka sa kuan kuliah miya graduate ka sa magister na miya ka doctorate kapan na miya ko nga guta diploma na bati ka aming balikad na ulama mana kasabu sa nga nakiya pagusayang kaon bumalik ka na rabanihin pamana
mangintuan, di na implemento ro di na ipamamayandigyan mo pamagyan mo ta ko ay mala na ipag-implement yan di na nininggulan na nagyan mo ta pamana miya sabut yan. So gito guro ami pamanakuan kailangan mga bangsami agyan mo ta miya guro tano ya initong po kan nagyan mo ta pamana ket usa na kambed na kaya pag-speech agyan mo to is agist pekerera sa kita kaya graduta mal amadra sa India. At na di Newton ka pag ginawa niyo baka doon mga ulama ugid na miya kakuha ka sa kasangkapan niyo akapambaloy niyo ang mga ulama. So mga bangsami inshallah taala na kati madala dir tayo di man tayo sa Facebook inshallah taala na dito no plakay sumbag o di na guys pamikiran sa mga messages or kami sa gyang kaya Facebook na kapakay pa maasi ko sungge pito gabi na bamiron kapa ni sigudi isa la guro mi nakapakaya pa man na udap na ipiguman karon nakapakaya sumunta sa giyang ko to bandingan tayo man to agiyang ko to pa man nakapam ayaw pa pa man aya kasabuto na ano man ay kaadin o kapamagadata sa miyabay tanoron so miyang gulo lakiya pamagadata o mga ulama taman din si kung masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oy, na mapyanan na Abu Mujahid ka para mambu pa man na makapasuda tiga na kaya bendingan ta as ulama gusto ka pagingad mi aloy sa giyong tayata biyata inaloy wallahu ta'ala unta padisang uta sipat agiyang uta mga ulama bimtunin sa mga mampuni sa pamikiran nung tati wallahu ta'ala walladina yasiluna ma amara Allahu bihi ayyusal amanan niya na siran na so inisug wallahu ta'ala pagadatan o di na inisug wallahu ta'ala piyapiyaan na itataro siran mambusa jiran binasan na diyan na kinikitiro wallahu ta'ala sa padsasipat ng mga ulama agiyong kutuwa so inisug wallahu ta'ala pagadatan na itataro siran na sianan miyaling aga kung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay sunabi na ba na lagi dia na ulama aros kanin miyang do ko madang lataw na ilang man ang uta pa man na adatian mabuko pagtaw niyan nagu adatian ko kapagingid adatian ko mga lulutian neno makaukit sa istorya sad buwan ko sunabi sallallahu alaihi wasallam na tetagin pa niya na miya gumra na kaya so tagin puno nabi na basta tagin puno nabi na wahi mana niya na mapumulolan na pianutuli ang mga sahaba miya kapagumra siya na managuro amin nagyong tawahin na pana puno to sa puno to ko Allah mana niya na mapumulolan na so kaya panutulolo na bisi ko mga sahaba sa tigin pang na miya gumratan na sabad na mana na miya magupaw na sabad na miya magalot na so kaya nagulo mga sahaba na miya piya ginawairan ka tigiran na makapagumra talo na kaysa mo ito na miya kanumragun na desiran din makapagumra kapya kaawasiran na miya nini mo sunabi na sa unta ka pinini mo na sunsa magka napitiro na biyong unta ka tiro yan at tigin na malalakaw tanwa na did na pangnin rakan o mga lulutangan pangni alaga sa lulot na gundudun so alaga sa tigitano kapagingid alaga sa tunganay kagutiman na kapagingid abakang geran di began inun tabu etigien uba aya pangniran na pangnia kadustaan nagupang niya katutulaka na piyaka lang po to nabi kaan miya pamula ko mga sahaba sunsira na isa Makkah nabubud na kayo mapipikiriran na mga riluira nga kayo piyaka awera siran na mana niya na makamasiran sa Makkah na pulula niran na diran siran ay mana niya na isusun sa tigtano adat na piyaka ko nuto na biya ka para umanisa na maka katutukawan niya na isplala ko na simbo naknabasiran makipubuno nabasiran na mana niya na tigtano pagadin sa awida akala na miya sa butro agiyang ito so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyagalitan niyan so mga lulutian na gusto ko mga to pagingid sa Makkah minsan kay siran na piyaka o iran na emanan niya na daniyang kira na emanan niya na badalan ng kutuwa
mana niyan na ato ni ba na pingulaw leranon. Na taman sa kaya pagsiyan niyan si isa Makka. Nakagiya ko mapagsiyan nagiyan ko ta mga to sa Makka. Amele niya na so mga tawalangon na minggulaw sa marata so metron. Nalagid siya no tigita no apakan sa tara da makaptiro kami tago sa ginawera na may sukar siya nga imanto na may kepa arsiran no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na uban niyang girang din na tanaan so pinggulaw leran na iniisip kirano na bisa tigi na madataraw na ani failong biko. Nariyan doon na si katawan ni mapipikir yung pinggulaw ang orkan. Kagi may lingin siya sa maalak siya. Na tigi no man nanto ni pamanakwan. Mailin yung pinggulaw ang orkan. May tiro mga tao to mga to sa Makka. Natigira na akon karim, wablo akin karim. Pagariamis ka mapiyah bilang tao. Nawatakap na kayo mambuot tigiran, o paman nasumpokap na kayo mambuot tawa bilang at tawa guma. Man niya na mapimok-mok. Natigura solula idhabu pa ang tumutula ka. Pagintaw kanod na ki, kadad na banyugun-nugun. Man na niya na di kalod na ki kabinasaan. Man na beauty tigita aping giro tapaman wala magu kapagingid. Swaki-so kapagingid na man na niya nagiraman utwa so man na niya na ulama iran na maileran nun mambuong kuta kapya. Lagi yung utami ulaw na Nabi sallallahu alaihi wasallam na sigsutig yung mga loks na papaka ama na papaka na so ingad. Papaka papama na so magingad na ketamiran so kami so kapag ingad. Digira man ito miyakan nagsiran sa ema na niya na mga direksyon na mga pipya. Na miyaling nga ito ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang ito kaya pagadatin yan ko mga lulutihan. Kaya pagadatin yan ko ingad yan si isa ema na niya na mga mag-ingad si isa Makka al-Mukarramah. Nagina ni emana na padanan sa benda pede mapipikir sa giya nga pamanakuan. Kaya baloy ta bendingan sa giya nga so ulama ko suka pagingad. Kakagi an lagi lukuan na maad ng ta closeness. O emana niya na an makakiran niya. So mga ulama aguso emana niya na madaglataw. Kasadin sa kaad lagi yung ta closeness sa tigiran no na amana niya na kakiran niya o mga daglato gusto mga ulama naruso ka mapian na sumambuso ka pakakawatan iran naruso ka binasaan wallahu alam. Sama no tuhurami na benda mitutumpo kag na mapikir ka isahada pag yung programa tanong na anda man ay makaplumam ka mga ulama o mga pagtaw. Okay, kagito ka pamagadata. Oy, na ay sa okit nagyong ito ka pamagadata na isa amilita no guru ami kapkeeden no di ka pa pamagadata nagyang kay di ka pa ka supa-supak sa pamikiran. Na baadin na miyang gulo inungkar kami di pagusya guru ami agyang uta pa manapan ni sigud agyang uta pamikiran o mga sahaban niya na miyaka bulang-bulang siko interpretation niya ran siko pandumian o din amrian o din na pamaiman to na hadis katero yan pamao apa man miyaka bida-bida siya no sa pamikiran na anda man ay ki-approach sa Rasulullah ay berarti ano pa man so katero ni sa gyang utas sungkano sa gyang utas darpa araw kanu sumin sa asar nagyang utas kaya pa kang bida-bida ran sa pamikiran. Oh, nagito ba? Gitu ni sumatanda. Ay mana na giramiad ng utak closeness o mga ulama gusto ay mana madaglataw na kid na ruso kamapian. Girama bu miya kakawatan na so ay mana niyan na mga ulama gusto madaglataw na kabid din ro gusto kabinasaan. Nagito si sagi nga masa na may ilaytan wag yang ay pamanakawan. Betad. Mana na lagi du mailaitan lo gira na sumadagla taw na kidian ni kagiro siya na kaya berga kami sa mga ulama ini. Oy, gina naman to kung makalilida basta badi labo keso di perate sa ulama. Akbali niya no to dalina. Oy, manap samantala niya no to. Ayama na oras sa mapiasir kanian. Sa kapag pamana kapang kambeluyan yang kumadagla to maawat siaran ko mga ulama. Kagigin na nagalubkan na ng mga rilu Kakataon ng mga rilu uspun sumadagla tao na awat niya rin sa mga ulama na guti kaya daya ini yang kiran. Pamaka so saitan na guti dagangan yan. Kakagiyaman na niya na di kayo dakablagu madagla tao ko mga ulama na miyalbud mo kaya pangu akiran ng saitan. Na guti sabab
Kailangan na sa katano, eman sumadang lataw na pada mo sa wertakiran na gire masa sa di ka pa ka pamanak kailay tanong sa ka di ka pa kang bidi-bida o pamikiran ng mga ulama naginan na kanaba ng bagu ka mayangad wala na manan yan na inirese yan din so kukip ang mga kaadniyan so ay manan yan na kang bidi-bida sa pamikiran wala yazaluna mukhtalifina illa marrahima rabbuk walidhalika khalaqahu ay manan yan na matatatap siran na tigwalaw talang bidi-bida siran sa ay manan yan na tigitano pamikiran bida-bida sa tindig bida-bida sa ay manan yan na approach uli ng bida-bida sa ay manan na tigitano panarima kakagi gina na tigwalaw tali ini kiad na kiran na so mga ulama na tigiran na diyan nga di ka pa bida-bida sa pamikiran bata nila mo sa diyan kaya pa man na si ko tigitano agama si ko sapa si ko agama na normalanan kagya so Allah Ta'ala na inadano niyan nabilutan niyan ng mga Muslim alhamdulillah may balutan ng mga Muslim na piyaliugat ang tanong Allah sa mga paliugat lagi do sambayang lagi do kapnay kabagay sa zakat lagi do kapnay haji gusto mga padaemanan niyan na mga paliugat na gina ini paliugat wallahu Ta'ala na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakalaban yan may kataling mo man na piagusin yan so pamana suang ko kalagi lusan ba yan ugay na may wapat na adna mga mas adna mga tigitan wa issue ada mapakadaon emanan yan na dama aloy nabi na si utumia tagu ko guti tigitan wa mga miyaket pamana miya taguun so ijtihadat emanan yan na mga panarima o uli na tigitan wa mga antangan ng mga ulama. Kagi normal dito, manan yan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na subunin mo mga katero na tigtan mo mga timbla. Lagi din ibarat. Tinasallu kamara ito muni o salli. Sumayang lagi do kailan yung rakan ko, kaya sumayang akan. Na guti timbla manan yan na kasumayang, sanja kaya sumayang yan. Na guti manan yan na suan. Na urian yan, na siko kaya paten yan. Na adna mga issues. Lagi nung utami ang gulaulo Abdullah ibn Amr ibn al-As. Miya kaumas kanyan si isa, si Dato Salasil. Kaya suguun manan yan na nabi sa kaya pamana, commanders kanyan kay Amat Gas Amr ibn al-As. Miya man yan na miya tenggetinggo subutad. So kailan na sa unta kaya katanggawag yung tabutad na kaya ko gagawin na may titagin sa kanyan. Nasa unta kaya titagin pa yan na aya katawan yan na makapsimin sa subo kapaliugat ito. Dito indo paliugat tarkatanong agama. Na ebed na marganon adin niyang katawan na ino mga day kagi iman to na matanggawa dunia na katawan niya nakapigo. Kami na diyo mo na ilusar yan sa pamikiran yan. Tiginaw pigo ako, alagi nila katanggaw ng mapakaya kabinasaan ako. Na esyo yan na tiginawan. Sukuran na ini metiron da wala tolko amposikom ilatahlo ka. Uwan niyo tamon sa ginawa niyo si ko kabinasaan. Miya mimikiran, kaya nusar yan sa utak yan. Tiginaw pigo ako na kabinasaan ako. Na tiya mo makubad. Na mitiya mo, nasukya tiya mo yan, nakagis kanya ni commander, na awaraan sa agama na so commander, dato na ni ma'am. Na misim mo yan, sira na yap ni ma'am. Atay mo, na pag-imaman yan, nagipag-abidas. Nakagi ko katokawan no mga sahaban natin, pag-imaman kami nga madidyunog ka. Kaya dito yung waraan ng bida-bida so tao sa sabut. So sabut to sabut natin neti. Ano man kapag imaminyar ka tanong, da mga pigo. Na ino na siya ki ini na manan yan na miyagi mo mga bud ititemo. So umnulas na erkyan natingin na misimo yung ako sabab sa kalka sabaw kabina sa ikidada upigo bago ban mitemo. Na hindi ripotiran to si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na kagi ko mga balingan siya rin ni report tinanong ko to pulaw la natingin ni kawan nakaluba ko kabina sa na tiyari mo to Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam mana niyan na galubukin sa denian nun pangin so etigi na di itu kepakai sabab nakagiya gitu ni waraan mana na adin mga kakaulala kis atigiran igira na bide-bide unso tao sa pamikiran naguti tigulaw tala walidhalika khalaqahum mana niyan man isa na bide-bide sa kapasang na adin ibarat reoto to Amr ibn al-As sa pamikiran so sabud na tinadain arota laylaw ta may alawin ka tiguna bisiko kangubateran si Banu Qurayza tinlayo salian ahadukumul asra illa fi Bani Qurayza uba di simbo yang suisar kano sa asar inun tabu di siku dar pa Banu Qurayza so mga sahabat na may pikir sabud na tina mapipikir sa nya ketiruasan na punggagaan tan na kailangan na man niya na makaumatan ro ko dipen kadao asar na susabud na tigina uway na naemana niya na ugid na kanabo pagkabina sa isimbo yung tas imipos tanod sa asar na makasimin na sa asar na sumungutan ro na susabud na tigina di kay Peter unar o tanod bisimi sa asar naemana niya na paled no to kino Nabi sallallahu alaihi wasallam daniyan siran pangin suya ay kakagiyan normal no to asok kasabuta ko katiro Allah katiro Rasulullah na di makapadirun bide-bide unso sabut so mga tao kan bide-bide tanong sa kapasan ikadua na tigiran na adun na mga katiro Allah o di na katiro Rasulullah demi sampai si iku isa na mini sampai si iku isa na suisa na ebitiro na so ilmu yan na sumambu suisa na ebitiro na so ilmu yan lagito na pala din korek kakagi uman isa na pitindigan niya na so ilmu yan na gusto ang tangan niya na mapyan lagito tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ayamana niya na sumujtahid na ida asaba palahu ajran o makasugat sa pamikiran niya na duo balas yan na umambu di makasugat ka maribat so ang tangan niyan nagkakuha niyan so balas o kaya paginan tangan so ayamana nagiyon nan ayamana na so inu patot na so mga ulama gusto madakla to na makapamagadata so mga ulama na kailangan nakapagadatan yan so lagi diyan na ulama ukipupantag niya nun kagi waraan din ang bide-bide siran sa kapasang bus isang masatan na iba sa tanong ng bide-bide sa field of ayamana niya na specialization na siya kini specialization niya sa Quran na ang bide bus kami specialization na hadith si mamu siya specialization na usuludin na bida gusto ay specialization na hadith na dirun naknaba mana niya na boto ay mana niya na tigtan lo kagi may kan bida siran na ba ay mana niya na ba siya kiini na diyang pagadatan siya kiini pagare nga ulama kagiti sa media kapitatika na si mamu siya kiini na tiniyang pagadatan si pagare kan kakagi bida kami sa pamikiran wallahu alam siko ditam kasupatyo sad na anay teli kan sa gyang utami aling kakatiyo mo agyang uta kaya saran sa gyang uta pa istihadian sa pamana deskan yan pigo ugi namiyang gulola banda ngay ni kuan ketosi miya kaysa na ad na gumugumot mambu na ad na sakataw mama ana pala yan na sab sa gyang uta kuan na miyang ngisi na iya pitorior na kailangan na makapigo. Na so kaya pigo yan na may pamukuan na miya kesabab ano to sa kaya wapat yan. Na so kiniram pa yun si Rasulullah na bundag dito so kaya pakapamana kaya pakatiro yan sa malumasakit. Miya tiro na binu yung siya kito. Papagarin nyo. Kano to pamana miyang gulo to gulo. Ano ba na miyang gulo la tutul pa siya ko Izub na Abdi Salam so Abu Yusuf. Di mambu ay mana niyan na papada dingan mambu kun so tigtanu agama kakagiya pamana tigina kaya tabuna kaya ngayakwan amana na kapaganda da usang aluga mana niyan nabasa na urian niyan nagito miyang ulaw lagi yung tamya tenggo na mititagi na pa na nakagibuka taw niya nakapigo na mipigus kaniyan na urian niyan na mikayaw nakagi ko kuan ini bentalo pagarin na tinay no kanya kayo tigin na mipigo ko kaya miya katenggeteng tigin na biuno ka ginawa kagi sabab sa gyang uta kurang isabot sa gyang uta ay man swaga man na erken si Safik kailangan na bumujeda gi pamana tiga miya so mga pagtaw-tanong nakasasabutan niya ran mala na so mga ulama
si isa agama na aya katiro mga ulama kaida nang tatira al-masyaqqatu tajlibu taysir. Si isa agama na mga dengkargenan na kelo aga nga. Umanga dengkargenan na erka kelo agi. Ay ibaratnya ilaman di tanu di travel. Nanti ka kargenir ka dia di travel bala boso kata su mga padegang na gira manut tati kita no matatale kog ka. Sa dinga di ka prorana ko mga piamama sanga. Na kakata juga penuh na niyan na oras. Na si isa agama na kagi kergena nga. Na erka kel budi na pitiror ka piakir ka agama. Sumiyang nga suluhur na kasaranga sa durakat. Sumambu suasar na kasaranga sa durakat. Na piakir ka penuh agama. Atimo ang kapan sasadin sa ayamana na kakeparuing kakiranon si isang utang mga waktu iran. Na mana niya nagyuti kaida. O mga nagkaragnan na kalabuda nga. Na kailangan naginan. Sumambuso o amana niya na mga ulama na masasabutira na giyang kay amana niya na giyang kapagagama na kay ayap kabubayan ng agama na giyang ito amana niya na so tao na ay din niya ni manggalabak na giyang ito tigitanwa kapkalu agi ko pagtaw yuridu lahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr ay kabayar kanu Allah taala sumalbud kalbudir kanu wala ba niya kabuy kargner kanu na ad apes ko mom sumang ulama na ulama katiru yan nigira na makatiru na enya ni matiru na giunta paled giunta kapkergni ko lagi diyan na ginan na kenabanan marata ka ang na mga ulama ayar kian akapitian na paled tigira na azima adman mambu ulama tiru na mambu urkian na epku niya nagiunta emanan niya na kapkelu agi kumadang lataw na paled no to mana niya na kepakai kakagya swaga mana ad na mga masa migay sa roksa na roksa na permit mana tigita no paluagan no kaluagan na piluag swaga man ad na kapag ulama yan na pagilay niya nang utalagi dito na igir amigi ada magiron swaga man sa lugar na ini ang pagkuan nagyang uta pamanakuan kalbulian ka am kalbuliso madagla taw na kalabi mi tuturo to na betiga siyaki ni nang bidi ini kagito no na paled no to correct na ska ulama ska madala taw na dinggo to pagarataan ko pagaringa ulama ska mambu pag ulama na dinga pagarataan ko pagaringa gyung ta kakapitian nagyung ta aynen pagilen nagyung ta kabubaliw agama amaluag samaha kagi swagama na pedisak ka Indonian na sukaluag na dinga pagarataan ko lagi diga ulama gyung to emanan yan na kapaka kababaliyo kakpitian na emanan yan na ilay niya ng utakap kilo agi kumadagla wala sa man to na giyang utami aling guru mi ako na giyang kaya pa di ka pakambida-bida sa pamikiran Korean Rasulullah kay giyang tatika so mga kategory na mga timbel na piagistiya do mga ulama na pamana so mi alira naging narahmanan pamana limunan ko madagla taw ikadu naging uto kaya tirong so agama na mga kargenan na kalbudan ka na igira ayam ya boleh pamanakwan ayam ya boleh kaya isian ka nagyang utama pamanakwan katawan niya nagyang utama pamana tinggung agama pamana kalbudi kapag kayo mabubakan kargeni pamakaan na kaisin pamana ibarat yan pamana guru mi nagyang kaya kay mi kwanta busag yung utama pamanakwan no ka katimum na adun sa Suratul Maida inumay pugo siya mga bangsami kay yung ito tumpo kaya si kakikinang lana ko ulama dito no kesanani dito no direct na so agama kaadmin man to mga hadisa pamana iman to na sa pamana si sa Google napakaisita no pamatira no namay dito no mukit ko mga ulama nakapakaya batan karni ibarat yan pa maguro mi nagyang ito pamana kapsupwa Sagyang kaya pamana sa sate man agyang uta litera pamana ba agyang uta si sa Suratul Maida agyang uta tigin na wamsahu bi ra'sikum pamaun na niya kadakdakal pa interpretation ro pamana auditan ukot si mga kwad lagi pamana antuni ka kon daw agyang uta pamana miya teruta kaya kap manay ko pama bapalaya pamakuan bapalaya sepuan na pamakapalay namin kada nandadin miya sapo na utigira man na apia perabu na kapakaya sa sate man nabu kami sapo mo na
Gini, malungar kami unanan ko na guru mi pamana sa nga nakya pa kang bida-bida sa na pamikiran na narutan og kilay asakta no mga civilian na dita no kesana ano batano pamraktikalaw di na batano sutiya na saragakal ngaya kapagamatano na kailangan din makaukita no si kumang wala matano. Lagi tu gina di mo ulaw lang ngaya ka pamana so ka paulam emana so imam tanwa Syafi'i na tinawam sa hubiro si kum na tinenge ba na tabi de man so sabu dun na duty mo isgi nga langon nakakupit sa Shafi'iyah pun kasenja ay kalili de kakupit sa Shafi'iyah na pun kanya Palestine na pa mga sa nga Indonesia, Malaysia, Bangladesh ato ni Brunei sa katano sa Pilipinas na kalilid na Shafi'i na magables tanong na girawa na buk siya po tanong asabod sa buktan na kay sabab sa gito ang tatigawam sa hubiro sa likom tabi ida tigu so sabad so maso ay mana na giya nga mga makapit na tinawam sa hubiro sa likom sapuan ni so ulo ni sa inti didaliran mo buon sa sona bineti na kapikya pagables yan na siya po niya na ulo niya sa sululiman yan na pakauna niya sa pakaurin yan sa na so lagi dito mana na gitu na kena ba piyakarata iba tiga so Imam Syafi'i na ba piyakarata Imam Malik agi Turkiya na si mambuso Imam Syafi'i na ba niya piyakarata agi na tigina kagi rakan na pangarata mambuso mana niya na darakan unot kaginan bida-bida siran sa sabut na lagi dito gitu itina so mga ulama na inumabubalo siran na mana na tigitan pamana tigitan mo kaya pamagadata kakagiya da pakarata o isa supidin so Imam Malik na guru niyan so Imam so Syafi'i na guru niyan so Imam Malik na bida siran sa kapita ayaw kapitiran na so Imam Malik na si ko pamana kakuha sa pamikiran hukuman na ayar ko Imam Malik na basta maaluin niya na man ad na pinggulaw no mga to sa Madina na inenkuan na so Imam Syafi'i na di kasi Imam Malik na erkaya na basta so pinggulaw lang mga to sa Madina na tigitan wa dalilo to. Inorang pinggulaw lang ka hudya na so sabad ko mga ulama na tinadi. Na bida siran roog sa mga imam. Uy na derang pakarata so Imam Malik sa unta kaya tindigin yan ro. Sa uman isa kaya na pala yung pagadat. Na maaloy ko Imam Syafi'i so Imam Malik na tigi Imam Syafi'i aginan na kiiguruakan. Naginan mo buot tigiyan ni mana niya na makasusulis ka niya si kupusuakan. Nalagid mo bu Abu Hanifa so mabu sa Imam Malik na maaloy ron sa Imam Malik na maaloy ko Abu Hanifa na mabubtiro no Imam Abu Hanifa na gina na ki mana niya na guru mana niya na dalagi diya na malay sabut na gumaga ni mana niya tigtan no malanta si pamikiran ko kapatid ko hukuman nalagid dito mabu so mabu so Ibnu Uyayna Sufyan Ibnu Uyayna na siran mo magpedasiran mo sa masak ko agus Imam Malik na skisis kanin sa Iraq na so Imam Malik na si isa ay mana niyan na Madina na maaloy mang buko Sufyan ibn Uyayna so Imam Malik na muntug niyan so Imam Malik sa ta tendian sa ta kababaluin niya na bubaluin niya so galbo ko mga to sa Madina padsi ko agama na so mga pasiyak so Sufyan ibn Uyayna na dinyo to ay mana niyan na tindigan kakailangan na so agama na mada ko Quran na gusto hadis na ito tigitan no ijma' din na qiyas na mana niya na lagi dito diran nabirang pangarata so Imam Malik kagi anak kapitya na ay mana niya na makasusurang si ko tendigiran na matugniran si ko ay mana niya na kapyan niya so ay sabab pro na sabab sa ay sabab to na sabab sa may magungwa sira na gumya magadata sira na lagi dito mambu agi nga sumumso miya nga unang tanong mga ulama si Isaranaw na lagi dito mambu maaloy barat si ay mana niya no pamakamaaloy siguro sa Marawi maaloy si Sheikh Ahmad Bashir pamakasogaan siya ran wala na maaloy na supa kaila ko na tinaguruan miyanan ay mana niya na sana milim-miling agaso ay mana niya na ilmo na umanisa na ipumang niyan sa ipupamangan niyan so pagarin niyan sa pakasogaan wala relaan niya na sabab nakagi tatarim ano mga ulamatan sumiyaw na miyaw na din na anamiyang gulaw la niya na dangamang gulaw la miyawri na kailangan naging na dito nung kapakalipatan giyong apiaso ikuway mana niya na kapagagama na ana seniority naska so seniority na miyaw na dito naska ay mana niya na tampar sa mana junior ati kita nung na kailangan nakapagadatan kapipiya
agi yung utayaman na senior ka sa kikad ka sa kaibat si abun talian na uman ka maaluis yung ngaran na sabab sa ad na miyang galbukyan na mapina pumanganin kas kanyan si wala sa ikali mo wala no miyate na pakasurgan wala nas kamambuna so mga lagid ka na pagadating ka kagi mambungot ka pagadating ako lagid ka mga katigtan o karse ka lagid ni kaya pagadating sa Ginoo nga na pagadating ka so lagid ka kapyagadatan kaniya namang alhamdulillah kati amya karagari nagyang ay oras tano miyaling agyong si Imam Shafi ay bakon ka to siya nagyang utwa kapmuti ako si kaya pagintaw niya na punsa Gaza iman ang na Palestina miya watas kanina ilo na tombiran spesiran sa Makkah na so kini mures niyan si kukuran sa miya makapaman na pituragon na namimbulis kanya nadimang daw sa giyang utawatayan na sumyo sa Madina sumyubak kumaliko na so kaya sumbakyan ro na miya ka-transport man siya sa Iraq na sumyo man sa Egypt Misir man gito ay kaya pa bidabidera na so sima adno pa ulama amitun adman ulama apa man na lumibig si mga pidadar pa lagdagi nga kapagad ana ulama sibu ko bino sa ilmo ko isa timan na university niyan adna pada pa man na mi transfer o di na mga paday gito pa man so gito mga bangsa mi inshallah taala nagyan kaya programa tanu so ulama agut so kapagingad o madunayar ba inshallah pamangni kami kanu sama pamakaditanto matatano nagyan kaya pa man kaya programa tanu kaya paganip na ya inshallah taala nagyan ko to abeningan tanu akapa magadata na si kukum arba naron tanu sa kanyan pakala sa oras sa so mga bangsa miya mimantay sa live balasang ano law taala sa iyang Facebook tanu kapakaya pa man na ad na mga musawiryo, ad na mga pakay sa iyo, na si pag-imkanor kami, saging kaya pa man na post tano, aron namin kubatiya, apaya si gurutan, apaya si sawalay, napkubatiya nagyangutan mga pakay sa. Inshallah ta'ala, na pag-imbitan na miskano busiko pa man na kuwan, kaumapito gawi sa ubod na mga pulimpusan na katurok nga gurutan na napamaking tanong. Na gito sabab sa miyo magi nga oras tanong na pinalamatan na miskan mga pagariam may mamakin kami man to pwede nga nud matatago si aptero na meron na balasangan walaw tala sa madagla mapya ko giinyo kapaganada ko agamatan o agama Islam sa pagukit ko kapamamakin ganiyo ko mga ulama yo sa salam na miskan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.